Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qala musannif rahimahullah wa nafa'anallah bi 'ulumihi fid dharain amin. Adapun membeli dua pakaian ihram, maka pada saat itu hendaklah dia mengingat kain kafan yang akan membungkusnya. Ia akan memakai dan bersarung dengan dua kain ihram pada saat mendekati Baitullah. Dan bisa jadi perjalanannya tidak bisa mencapainya. Tetapi yang pasti dia akan bertemu Allah dalam keadaan terbungkus dalam kain kafan. Jadi perjalanan menuju haji ataupun umrah, kita buat persiapan dengan pakaian ihram di antaranya. Tapi kata Imam Al-Ghazali, sebagaimana dinaqalkan oleh pengarang kitab kita ini, Syekh Sayyid Hawa, apa saja perjalanan termasuk perjalanan umrah ke haji ke belum pasti. Kita belum pasti akan sampai, tapi yang pastinya adalah kematian. Kematian itu satu yang pasti akan tiba. Dalam celah-celah kita bersiap itu, mungkin yang tiba itu, yang lebih dulu tiba adalah kematian. Jadi sebab itu dia menasihatkan kita dalam persiapan itu hendaklah kita mengingati juga persiapan untuk kematian. Bila kita membeli kain kafan, kain ihram, maka hendaklah kita mengingati suatu ketika nanti kita juga akan dikafankan dengan kain yang hampir sama dengan kain ihram. Seperti halnya ia tidak menjumpai Baitullah kecuali dengan pakaian khusus yang tidak bisa dipakai. Demikian pula ia tidak akan bertemu Allah setelah kematian kecuali dalam pakaian yang tidak sama dengan pakaian dunia. Jadi kita mempersiapkan pakaian ihram. Apa sebabnya? Karena ketika kita berada dalam, kita mempersiapkan pakaian haji atau umrah, iaitu rida dan juga izar, sekeping kain untuk sebelah bawah dan sekeping untuk sebelah atas. Sehelai kain untuk bawah dan sehelai kain untuk atas. Kenapa kita mempersiapkan itu? Karena kita tidak dibolehkan untuk memakai ketika ihram, ketika badan ihram, melainkan pakaian khusus yang dinamakan pakaian ihram. Jadi begitu juga tak kala kita akan bertemu Allah bila berlaku kematian nanti, maka kita tidak boleh pakai pakaian yang sama dengan pakaian dunia. Sebaliknya kita dipakaikan dengan kafan lah, dengan kain kafan. Jadi ketika umrah ataupun haji, kita disuruh untuk memakai pakaian khusus yang tidak sama dengan pakaian duniawi lain, seluar, baju, jubah dan sebagainya. Maka begitu juga seseorang itu tidak akan bertemu Allah setelah kematian, melainkan dalam pakaian yang tidak sama dengan pakaian dunia. Ini pakaian khusus juga dinamakan dengan kain kafan. Pakaian ini sangat dekat. Pakaian ketika kematian ini sangat dekat dengan pakaian ihram tersebut. Sebab tidak berjahit sebagaimana kain kafan. Jadi kain kafan adalah kain sekeping, kain sehelai, tidak jahit, tidak dicantum-cantum. Maka begitulah juga
ketika ihram. Ihram pun sama juga, hampir sama. Adapun keluar dari negeri, setelah kita mempersiapkan bekal, kenderaan, dan persiapkan kain ihram dan sebagainya, maka tibalah untuk kita keluar dari tanah air kita untuk menuju ke Makkah. Maka pada saat itu kata dia, hendaklah dia mengetahui bahawa ia pasti berpisah dengan keluarga dan kampung halaman menuju Allah dalam suatu perjalanan yang tidak sama dengan berbagai perjalanan dunia. Jadi naklah kita mengingati bahasanya sebagaimana sekarang untuk kita menempuh perjalanan bagi menunaikan haji atau umrah, kita terpaksa berpisah dengan keluarga, dengan rumah, dengan harta yang ada di tanah air kita, maka betulah juga tiba saat nanti kita juga akan berpisah daripada semua itu untuk menuju pada alam barzakh, alam kematian. Karena itu hendaklah ia menghadirkan dalam hatinya apa yang ia inginkan, ke mana arah yang tuju, dan siapa yang akan dikunjungi. Sesungguhnya ia menuju kepada raja-raja di tengah keramaian pada penziarahnya, iaitu pada jemaah haji yang lainlah. Dia sedang menuju untuk bertemu Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama dengan jemaah haji yang lain yang diseru, lalu mereka menyambut seruan yang diseru oleh Nabi Ibrahim AS, sebagaimana dalam ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah merintahkan dalam surah Al-Hajj, Allah Taala merintahkan sebaik Nabi Ibrahim pada zaman Nabi Ibrahim lagi, Allah Subhanahu Wa Taala telah merintahkan wa azim fin nasi bil hajj. Wahai Ibrahim AS, serukanlah kepada manusia supaya mereka datang menunaikan haji. Jadi para ulama dalam tafsir mengatakan bahawa ketika Nabi Ibrahim AS membuat seruan pada ketika itu, Nabi Ibrahim jarak masa dia dengan Nabi Muhammad 2000 tahun, 2500 tahun. Dan jarak Nabi Ibrahim dengan kita sekarang ni mana lebih kurang 3000 tahun, 4000 tahun. Namun para ulama mufassirin mengatakan ketika Nabi Ibrahim AS membuat seruan pada haji pada zaman dia itu, semua ruh-ruh, mana ruh-ruh yang berada di alam ruh pada saat itu yang menyahut seruan dia, semuanya akan sampai. Dia akan sampai ke sana lah, ya, sepanjang zaman sampai hari kiamat. Jadi kalaulah kita menyahut, kita adalah di alam ruh dulu, kita termasuk di kalangan orang yang menyambut panggilan seruan Nabi Ibrahim pada ketika dia melaungkan, dia memanggil manusia pada zaman dia akan diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita hendaklah menghadirkan hati ketika kita mula nak menempuh perjalanan. Tujuan kita adalah untuk menuju kepada raja di raja, raja bagi segala raja, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, di tengah keramaian para penziarah yang bersama-sama dengan jemaah-jemaah haji ataupun umrah yang lain yang berseru kepada haji, lalu mereka menyambut seruan dan digalakkan, dan mereka didorong untuk hadir ke Baitullah. Lalu mereka bangkit berduyun-duyun. Mereka memutuskan segala keterkaitan, mana segala halangan mereka ketepikan dan meninggalkan semua makhluk menuju ke Baitullah yang sangat diagungkan demi mengharap kepada pemilik rumah itu, mana pemilik Baitullah itu, akan puncak kurnianya dan kebahagiaan, demi mengharapkan kebahagiaan, keseronokan, kegembiraan dengan melihat Allah kelak di syurga.
Hendaknya ia menghadirkan dalam hatinya harapan. Maknanya dia menghadirkan harapan dalam hatinya akan usul bahasanya, usul sampai. Bahasanya dia akan sampai dan kabul. Bukan saya sampai, bahkan diterima oleh Allah. Kalau kita sampai saja, sampai di hadapan Allah, ke hadrat ilahi, tapi tiba-tiba tidak diterima, itu tidak dipanggil apa, tidak akan memberi kebahagiaan lah kepada kita. Bukan sebagai perbuatan. Hendaklah ia menghadirkan dalam hatinya harapan, pengharapan bahwasanya dia akan sampai kepada Allah dan kabul dan akan diterima oleh Allah. Namun kata ni, mana menghadirkan pengharapan dalam hati itu, namun bukan sebagai perbuatan nekat atas spekulasi dalam melakukan perjalanan dan perpisahan dengan keluarga dan harta kekayaannya, tetapi kerana yakin akan kurnia Allah dan harapan akan mengharapkan, akan mendapatkan janjinya, yang janji Allah yang telah diberikan kepada, yang akan diberikan kepada orang yang menziarahi rumahnya. Ini terjemahan dia ini, mungkin kita perlu tengok teks bahasa Arabnya kerana mungkin terjemahan itu sukar untuk kita faham. Dalam teks bahasa Arabnya, jadi yang pertama sekali, Imam Al-Ghazali rahimahullah mengajar kita untuk menghendaki untuk kita hadirkan ar-raja, pengharapan. Dan pengharapan dalam hati kita, jangan putus asa. Dalam perjalanan menuju haji ini, yang pertama tadi, hendaklah betulkan niat kita, iaitu untuk menuju kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, hendaklah kita menaruh pengharapan bahwasanya kita akan usul sampai wa qabul dan juga akan diterima oleh Allah. Tapi kata dia, pengharapan itu la idla'an bi'amalih firtihal wa mufaraqatil ahli wal mal. Pengharapan itu bukan kerana percaya kepada amalan-amalan kita. Amalan-amalan kita di mana kita telah menempuh perjalanan dan juga kita berpisah dengan keluarga dan juga harta. Tapi walakin siqatan bi fadlillah. Tapi pengharapan itu kerana yakin dengan kurniaan Allah. Wa rajaan, dan juga mengharapkan untuk mencapai janji Allah. Liman zara baitihi, kepada orang yang menziarahi rumahnya. Jadi makna kita tak bergantung pada amalan. Jangan ingat kata kita dah belanja, kemudian kita dah sanggup berkorban, lalu kita merasakan kita akan sampai dan juga kita akan diterima. Tidak kata dia. Itu semua ikhtiar mematuhi perintah Allah, tapi hati kita yakin kepada Allah bahwasanya kita hanya akan sampai dan diterima dengan kurniaan Allah. Dan apa yang kita lakukan itu adalah yakin janji Allah. Bukan kita bersandar pada amalan kita, pada ikhtiar kita. Ikhtiar hanya sekadar ikhtiar. Tapi yang menjayakan ikhtiar itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hendaklah ia mengharap seandainya tidak bisa sampai ke Baitullah kerana meninggal di tengah perjalanan, maka dia bisa bertemu Allah dan bertamu kepadanya. Jadi sekalipun mungkin kita meninggal di tengah perjalanan, tapi kita mengharapkan supaya kita tetap diterima oleh Allah sebagai tetamu dia. Dan juga dapat bertemu dengan Allah. Ini setelah kematian, walaupun kita tak sempat, tak berpeluang bertemu Allah di Baitullah, di Kaabah. Tapi mudah-mudahan
kita bertemu Allah di alam sana. Karena dia berfirman, kerana Allah berfirman, وَمَا يَخْرُجُ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Surah An-Nisa 100. Barang siapa keluar dari rumahnya dengan maksud berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, kemudian kematian menimpanya. Ini bagi orang hijrah. Yang dia berhijrah keluar dari Mekah menuju Madinah, kata Allah. Kerana Allah dan Rasul. Namun, kematian menimpanya sebelum sampai ke tempat yang dimaksudkan, maka sesungguhnya telah tetap pahala di sisi Allah. Walaupun dia tak sampai Madinah, tapi dia sampai kepada keredaan Allah Ta'ala. Jadi begitulah hakikat kehidupan kita di dunia ini. Kita ikhtiar, kita semayang, kita puasa, mengerjakan haji, mengeluarkan zakat, baca Quran dan sebagainya. Maka apa-apa berlaku kepada kita, semuanya baik belaka. Apa-apa berlaku kepada kita, semuanya baik belaka. Kerana kita sedang, setiap detik dalam kehidupan kita, kita berniat untuk melakukan kebaikan. Adapun masuki perkampungan menuju miqat. Jadi, setelah kita keluar, maka kita akan melalui lah. Lepas satu kota, lepas satu kampung, dan untuk menuju ke miqat. Untuk menuju ke miqat. Miqat ni adalah tempat yang ditetapkan oleh syarak bahawasanya jemaah haji, jemaah umrah, haji atau umrah mesti berniat di situ. Ataupun tidak boleh melepasi tempat tersebut tanpa berniat. Mesti, kalau tidak akan dikenakan denda atau dendam. Jadi ketika kita melalui setiap kampung dan menyaksikan tanjakan-tanjakan terjal tersebut, terjemahan kepada musyahadatul aqabat, dan juga kita menempuh musyahadah di mana perkataan syahidah dalam bahasa Arab tidak semestinya memberi makna menyaksikan. Dia juga memberi makna hadir. Man syahida minkum syahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Bulan Ramadan boleh turunkan Quran. Kemudian Allah sebut yang berikutnya, man syahida faman syahida minkum syahr. Barang siapa yang syahida minkum syahr, yang menyaksikan bulan Ramadan, dan juga bagi ulama mentafsirkan yang hadir di bulan Ramadan, maknanya hidup dalam bulan Ramadan dalam keadaan balik, dalam keadaan makna dia berada dalam negeri, mana syahidah, mana hadir. Jadi mungkin di sini musyahadat tilka aqabat, maknanya yang menempuh, yang hadir itu yang menempuh al-aqabat, mana pendakian. Kerana orang zaman dulu dia ada ketika dalam musafir, ada ketika dia menuruni cerunan, ada ketika dia mendaki. Mana al-aqabat dipanggil. Al-aqabat, al-aqabah, satu perkataan yang boleh ada ketika memberi makna dipanggil hissi, dan ada ketika memberi makna maknawi. Al-aqabat dengan makna pendakian lah, mendaki. Al-aqabah. Dan ada ketika memberi makna menempuh kesusahan. Itu al-aqabah. Fakku raqabah. Lagi falaqtahamal aqabah. Kenapa manusia tidak sanggup untuk meredah al-aqabah, kepayahan untuk mendaki kepada syurga, jalan-jalan syurga, meredah jalan-jalan al-aqabah, jalan-jalan yang boleh membawa kepada syurga. Jadi ketika dia masuki perkampungan-perkampungan, meredah bukit bukau, gunung ganang
dipanggil tempat-tempat tinggi. Maka pada saat itu naklah ia mengingat suasana akan keluar dari dunia dengan kematian, dengan menempuh kepayahan ketika kematian untuk menuju miqat hari kiamat. Menuju miqat. Miqat maknanya batasan-batasan hari kiamat nanti. Step-step. Ya. Jadi kita waktu menempuh perjalanan haji atau umrah, kita melalui setiap negeri, setiap kampung untuk menuju miqat. Mana perbatasan tanah haram. Okey. Ataupun tempat-tempat yang menjadi menjadi sempadan untuk kita berniat. Jadi begitulah juga Imam Ghazali mengajar kita untuk kita menjadikan itu sebagai peringatan bahawasanya kita sedang hidup di dunia ini pun sebenarnya sedang menuju ke perbatasan kiamat. Di mana perbatasan kiamat ni adalah kematian. Kematian. Bila mati yang seorang itu, dia akan menempuh hari kiamat. Tak ada kiamat kecil ataupun kiamat yang besar. Dan selepas kiamat itu akan ada lagi step dipanggil mahsyar. Step barzah. Step mahsyar. Kemudian sirat. Dan sebagainya. Lagilah hisab. Pembentangan amalan. Maka pada saat itu naklah ia mengingat suasana antara keluar dari dunia dengan kematian menuju miqat hari kiamat. Dan berbagai peristiwanya yang mengerikan. Yang menakutkan. Apabila kita menempuh alam kematian nanti dan juga kehidupan selepas kematian sebab dibangkitkan nanti. Juga suasana keterpisahannya dari keluarga dan kerabatnya. Karena bila kita mati nanti kita akan berpisah dengan keluarga dan juga kerabat-kerabat kita. Bagaimana suasana ketika itu? Dari kegelapan kubur, kata dia. Kepayahan yang kita akan harungi dalam kubur. Dan juga kesendirian. Hidup bersendirian dalam kubur. Hendaknya berbagai kekhawatiran terhadap berbagai amal perbuatan dan perkataannya ini menjadi bekal. Mudah-mudahan dengan kita timbul rasa takut, rasa khawatir akan membawa kita untuk mempersiapkan bekal untuk menghadapi berbagai suasana kubur yang menakutkan itu. Adapun ihram dan talbiyah dari miqat. Ini kemudian sampai di miqat. Sampai miqat, sebaik seorang jemaah haji ataupun umrah itu selesai berihram, maka bermulalah talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, ila akhir. Maka pada saat itu hendaklah ia mengetahui bahawa makna talbiyah labbaik Allahu labbaik. Dari segi terjemahan dia labbaik Allah. Aku datang dan menyahut panggilanmu wahai Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Aku datang kepadamu ya Allah. Jadi hendaklah kita memahami kata Imam Ghazali bahawasanya maksud talbiyah itu ialah menyambut seruan Allah. Kerana Allah Ta'ala yang lebih dulu memanggil kita. Allah Ta'ala yang lebih dulu memanggil kita. Maka kita ni menyahut panggilan Allah. Karena itu berharaplah penerimaan darinya. Jadi hendaklah kita mengharapkan supaya Allah memanggil kita. Kemudian kita menyahut, tinggal satu lagi. Apakah Allah akan menerima? Ataupun dia akan menolak kita. Dan takutlah bila dikatakan kepada anda, tidak ada sambutan untuk kamu dan tidak ada kebahagiaan bagimu. Kerana tidak ikhlas. Ataupun kerana kamu tidak tidak hadir dengan bersih. Kerana Allah Ta'ala menyebutkan dalam satu hadis Nabi menyebutkan inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sesungguhnya Allah tayyibun.
Yang tayyibun makna bersih, yang suci. La yaqbalu illa tayyiban, dia tidak menerima melainkan yang baik, sesuatu yang baik atau yang bersih. Jadi naklah kita takutlah bila setiap kali kita mengucapkan talbiyah labbaik Allahumma labbaik, aku datang menyahut panggilanmu ya Allah, adalah hadirlah hati kebimbangan, takut-takut Allah Ta'ala tidak menerima. Bila Allah Ta'ala tidak menerima, makna dia tidak memberi kebahagiaan, tidak akan menjadi kebahagiaan bagi kita. Hendaklah anda selalu berada dalam keadaan antara harap dan cemas. Al-khawf wal raja. Cemas ini al-khawf. Al-raja harap. Janganlah anda mengandalkan kemampuan dan kekuatan. Mengandal makna mempercayai. Mencari kepada kemampuan dan juga kekuatan diri sendiri, tetapi bertawakallah kepada kurniaan dan kedermaan Allah dan kepemurahan Allah. Kerana waktu talbiyah, kenapa kita perlu waktu talbiyah lagi perlu hadir al-khawf wa raja ini? Kerana ketika talbiyah itu, kata Imam Ghazali, merupakan awal persoalan yang sebenar. Ini asalnya perlu dipindah sikitlah terjemahan ni. Dan bahasa Arabnya dia kata, kerana pada saat talbiyah itu, huwa bidayatul amr, wa huwa mahallul khatar. Bidayatul amri makna permulaan awal bagi urusan haji atau umrah itu adalah talbiyah. Kerana dia muncul sebaik setelah kita berniat haji, maka disuruh bertalbiyah. Tidak terus pada tawaf, tidak terus pada sa'i dan sebagainya, tapi disuruh bertalbiyah. Maknanya melafazkan aku datang kepadamu ya Allah, aku datang menyahut seruanmu ya Allah. Maka nak timbul dalam hati kita itu pengharapan agar Allah menerima kita. Dan pada yang sama kita takut, bimbang. Nanti bimbang, takut-takut Allah Ta'ala tidak menerima. Dan sekaligus sangat penting. Jadi oleh kerana dia merupakan bidayatul amri, permulaan bagi segala urusan haji, maka dia sangat penting. Sufyan bin Uyainah berkata, Ali bin Al-Husain radhiyallahu anhu menunaikan haji. Dan ketika berihram di atas kenderaan, Ali bin Husain ni anak kepada Sayyidina Husain lah, cucu Rasulullah, jadi dia cicit Nabi SAW. Jadi kalau disebut Ali bin Husain ni orang jarang kenal. Dia tapi Zainul Abidin, gelaran dia Zainul Abidin an-Nafsu Zakiyah. Itu seorang yang sangat masyhur lah di sisi salafus salih. Zainul Abidin ibni Al-Husain menunaikan haji. Dan kata Sufyan bin Uyainah, Sufyan Uyainah ni guru pada Imam Syafi'i rahimahullah. Dia berkata, Zainul Abidin Ali bin Al-Husain menunaikan haji, dan ketika berihram di atas kenderaan, wajahnya pusat pasi, mana pucat, wajahnya dipucat, gementar. Badannya gementar, wajahnya pucat, badannya gementar, dan tidak bisa mengucapkan talbiyah. Lalu ditanya kepadanya, mengapa engkau tidak dapat mengucapkan talbiyah? Ia menjawab, aku takut bila dikatakan kepadaku
tidak ada sambutan untukmu dan tidak ada kebahagiaan bagimu. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik wa sa'daik. Orang Arab selalu sebut labbaik wa sa'daik. Selamat datang dan kebahagiaan untuk kamu. Bila kita ucapkan labbaik, dia akan jawab labbaik wa sa'daik. Datanglah, selamat datang dan juga kebahagiaan untuk kamu. Datanglah, kami akan melayani kamu dengan baik. Jadi tiba-tiba ketika kita mengucapkan labbaik Allahumma labbaik, aku datang kepadamu menyahut suruhmu wahai Allah. Tiba-tiba dikatakan kepada kita la labbaik wa la sa'daik. Kamu tidak diterima dan kamu tidak akan dilayan dengan baik. Itu yang menyebabkan dia pucat, wajahnya pucat, badannya gemetar, bimbang, takut. Allah tidak menerima. Ketika bertalbiyah dengan suara keras di miqat, hendaknya orang yang bertalbiyah mengingat akan sambutannya kepada suruhan Allah ketika berfirman. Dan wa'azin fil nas bil haji. Wahai Ibrahim, serukanlah kepada sekalian manusia dengan ibadat haji. Jadi naklah kita ingat bahasanya kita dahulu telah pun menyahut ketika di alam ruh dulu kita telah menyahut seruan yang dipanggil, yang diseru oleh Imam Ibrahim itu. Cuma pelaksanaan itu pada ketika kita hidup pada zaman kita lah kita hidup kepada Allah. Juga seruannya kepada makhluk dengan tiupan sangkakala. Jadi kita datang mengerjakan haji kerana menyahut seruan Nabi Ibrahim, maka begitulah juga di sana ada seruan lain, iaitu daripada malaikat Israfil. Tiba masa nanti kita dan juga sekalian makhluk akan diseru dengan tiupan sangkakala. Kebangkitan mereka dari kubur dan berdesakan mereka di lapangan hari kiamat demi memenuhi seruan Allah. Jadi orang yang datang ke Mekah menyahut seruan Nabi Ibrahim AS mengerjakan haji, mereka datang semata-mata kerana Allah, mereka sanggup untuk bersesak di sana bagi memenuhi seruan Allah. Maka begitulah juga tiba masa nanti semua makhluk akan bangun daripada kubur memenuhi seruan malaikat Israfil dan diperintahkan oleh Allah untuk menyeru sekalian makhluk untuk bangkit daripada kubur masing-masing bersesak di mahsyar. Sementara itu mereka terbagi, yakni ketika di mahsyar sekalian makhluk akan terbagi kepada golongan muqarrabin, iaitu as-sabiqun dan golongan dimurkai Allah, ashabus syimal atau ashabul masy'amah, dan golongan diterima dan ada golongan ditolak. Golongan kanan, golongan kanan diterima oleh Allah, golongan kiri ditolak oleh Allah. Pada mulanya, sebaiknya diterjemah permulaan mereka. Dan permulaan mereka berada dalam suasana antara cemas dan harap. Jadi permulaan manusia, makhluk ketika di mahsyar nanti, di antara cemas dan harap. Orang kafir dalam keadaan cemas. Orang beriman pula dalam keadaan mengharap dan yakin pada janji-janji Allah. Jadi seperti suasana para hujaj ketika di miqat, di mana mereka tidak mengetahui apakah mereka mampu menyempurnakan haji dan diterima ataupun tidak. Dan mungkin mereka akan mati dulu sebelum dapat menyempurnakan haji. Dan ada kemungkinan haji tidak diterima kerana hadir dalam keadaan tidak ikhlas dan juga hadir dalam keadaan jiwa yang kotor. Jadi begitulah tuan-tuan bersekalian, Imam Ghazali mengajar kita falsafah, renungan-renungan, rasa-rasa di sebalik ibadat haji. Bukan bermula daripada ibadat itu, tapi bermula daripada perjalanan haji itu sendiri. Jadi insya-Allah untuk hari ini kita berhenti di situ. Nanti kita akan meneruskan lagi bacaan kita insya-Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, kita melihat daripada kitab ini yang intipatinya diambil dari Imam Ghazali, bahwasanya dalam setiap ibadat kita itu tidak kosong.
dalam ibadat kita. Salat kita pun telah baca sebelum ni. Mana setiap dia panggil step dalam ibadat itu penuh dengan pengertian-pengertian, dengan penghayatan-penghayatan, dengan falsafahnya, dengan rahsia-rahsia. Jadi kerana itu kalau daripada ibadat yang kita lakukan itu sebenarnya kita mengambil bekal, mengambil pengajaran, mengambil pedoman bagi kehidupan kita ini. Bukan kita beribadat dengan menunggu salam sebagai contoh. Kebanyakan daripada kita ni bila sembahyang menunggu salam. Menunggu untuk bagi salam lah. Lepas bagi salam tu lega. Lega dah selesai, boleh nak buat urusan lain. Tapi sebenarnya adalah dipanggil yang pentingnya ialah kita menikmati setiap detik dalam sembahyang kita itu. Jadi sebab itu sebahagian pakar motivasi mereka menyatakan bahawa kita menikmati setiap detik kehidupan, setiap detik usaha. Jadi walaupun perniagaan gagal sekalipun, sebenarnya kita tidak gagal kerana kita telah pun menikmati keseronokan. Ketika berusaha lagi kita menikmati keseronokan. Jadi sebab itu kita pasti tengok orang yang orang yang jujur, tukang masak yang sebenar. Dia waktu masak tu sendiri dia dah seronok. Waktu masak sendiri dia dah seronok. Dia menikmati keharuman rempah ratus. Dan dia seronok menghidangkan makanan yang sedap, yang berkualiti kepada orang lain. Berbeza dengan orang yang masak dan terpaksa semata-mata nak jual. Dia kan nampak stres. Jadi begitulah juga kalau bab menuntut ilmu. Kalau tuan-tuan dan sekalian fasa yang kita pernah mengaji dulu. Kita dipanggil kelazatan ilmu tu bukan ada pada amalan. Kita beramal dengan ilmu tu. Sejak daripada kita menuntut. Sejak kita menuntut ilmu tu. Kita belajar tentang sembahyang sebagai contoh. Hadis tentang sembahyang. Dan juga apa-apa tentang sembahyang. Pada ketika itu sendiri. Pada ketika itu pun. Kita sudah mengajar diri kita untuk merasai kelazatan sembahyang. Mana merasai kelazatan sembahyang sejak daripada belajar tentang sembahyang. Bukan mula, ataupun kita kata khusyuk. Khusyuk tentang sembahyang itu bukan mula daripada takbir Allahu Akbar. Tapi mula daripada kita belajar tentang sembahyang. Kita mempelajari ilmu Allah tentang sembahyang. Jadi begitulah setiap step kehidupan kita. Maknanya setiap detik kehidupan kita tu, macam contoh macam sekarang ni. Jangan tunggu bila buat haji baru kita nak rasa apa itu haji. Di tengah mengaji tentang haji, tentang umrah ni, pun kita dah mula rasa seronoknya, lazatnya. Maknanya terima kasih ya Allah kerana Engkau menceritakan kepada kami tentang haji. Terima kasih ya Allah kerana Engkau menceritakan kepada kami tentang syurga. Syurga tak masuk lagi, tak tahu lagi. Tapi seronoklah. Kerana diberi peluang oleh Allah untuk belajar tentang Allah. Allah tak tengok lagi. Tak menghadap lagi. Tak dengar lagi kalam Allah. Tapi Alhamdulillah Allah Ta'ala dah bagi ilmu kat kita untuk kenal dia. Mengetahui tentang dia melalui lisan Nabi Muhammad SAW. Jadi tuan-tuan sekalian, baik itu ada orang dulu yang mereka mengaji itu sendiri pun dah lazat dah. Belajar itu sendiri pun dah mencapai kelazatan. Menulis itu sendiri pun sudah mencapai kelazatan. Walaupun tidak ada orang yang memberi sagu hati, tidak ada orang yang memberi bayaran. Mereka bersyukur kerana itu sudah madai bagi mereka sebagai kelazatan. Yang melebihi daripada makan, minum, melebihi daripada wang, harta dan sebagainya. InsyaAllah kita bertemu lagi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Tak habis syawal lagi. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Sebulan.
harap sehari saja. Jadi selamat hari raya lah, insya-Allah. Yang tak habis puasa 6 lagi tu, sila habiskan. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.